Еші күлдар, тағы жегілен келе ма? Сен че? Сен бүкіл картинаны түсінбей тұрған сақтысың. Каспаратамызды сақырамыз. Одан кейін картинаны сен салатын боласың. Кім шақырсан, оны шақыр. Бәрін қуырылған таяқ есіндер. Братанша, спортсмен едің ғой, бір екеуін көрсетсерші. А-торт, бұ-торт! Не істеватсың? Спорттағы приемдады істеси. Мен негізінде спорт түрінде шахмат істедім ғой. Өй, не істейміз енді? А-сегіз, бұ-сегіз. Әй, не деген нәрсе бұл? Ол тайдық деген сөз. Ә-ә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